Bo thanani police? Hingke nini ri rok ben hamai kasa? O wansa rok chik kha. Bwswk khe bujakha nono? Betha belai bukha. Hingke nono sa phai bachirikha? O sir song bachar pheka police sir. Hingke tabuk nono tamo thana da tlang tong? Hai meta thana tlang ne. Bo thana tlangwi tong? Ani mung tamo? Ani mung Bandi se. Nini para khe? Kusiram. O ani ATM card kat mamani bo se bolak se check khiri di. Nini babuni mung tamo? Ani babuni mung khe Sela se. Hingke nwng tabuk tamo nai? Camera nai tong sa. Ehe, nwng tabuk tamo case rinai, je bunai rok mungwi tabuk khai? Tamo ano churi khe tamo ani ATM card ro se la borok churi, abo khe sanai, churi aro churi mani tamo sanai, police no sanai. Nini pocket ni tam tam nakha? Ani pocket o rang lakha, o ATM card lakha, driving license lakha. Tei? Tei kuno kwrwi. Tabuk je bunai rok mungwi tamo nwng case khaina no naina, nwng tam khainai? O sir songni norok help khe khe case no khainai nangnai, ani tamo no ai sa. Nono je bunai rok nwng sisini? Siniya ta akhile busuk bazar ni borok bukha. Khorok bwswk rok bukha nono? Kwbangma bukha. Tamo wngmani? Mobile kaya, khumana no churi wngkha. Sabo? Wansa rok. Sabo nono? Wansa rok buo. Ang tamni bagwi buo? Ano mobile khomani hi buo. Nwng mobile khokjak da? Khokjak ya, dada. Ang kraimani phaisa lakha, obo churi churi ruphe kha ang kha kha se. Hingke police rok phaijak da? Police rok la phai kha no. Hingke bunai rok khe beng thamai kha tabuk? Biyang bunai rok lamrok thung thung se wansa rok joto wansa rok. Hingke tabuk nono boro twlangwi tong police rok? Thana o twlangni sao. এখানে তো আমরা বাজার ডিউটি আসছিলাম, রাস্তার মধ্যে হঠাৎ করে দেখি কিছু লোক বাজার থেকে দৌড়ে আইতাছে, একটা ছেলের পেছনে দৌড়াইতেছে। তো এমনি আমরা দৌড়ে গেছি, দেখছি কি হয়েছে, হঠাৎ করে দেখি ওই ছেলেটারে তারা ধরে রাখছে। তো ওই সম্বন্ধে তো আমরার কাছে এরকম কোনো কমপ্লেনও আইছে না, বা তারা চোর চোর পাবলিকরা কইতাছে, আমরা তো কইতে পারি না। আমাদের কাছে এখন পর্যন্ত কোনো কমপ্লেন আইছে না যে কিছু চুরি হয়েছে বা এমন কিছু। তো তারে আমরা রেস্কিউ করে আনছি, এখন থানা দেখি পাঠাই যাবে। অ্যারেস্ট করে বলতে আমরা তো গিয়ে দেখছি না, আমরা জাস্ট দেখছি একটা ছেলের পিছনে দৌড়ে গেছে, দৌড়াইতেছে, তো আমরা অ্যাকর্ডিংলি ওইখানে গেছি, গিয়ে তো তারা কেউ মারতে দেখছি না, হয়তো বা এর আগে যদি ইনজুরি থেকে থাকে এটা মেডিকেল রিপোর্টে দেখবো আর কি। কোন থানার আপনারা? মনো traffic unit. আচ্ছা, আপনার নাম? সাব ইন্সপেক্টর প্রসেনজিৎ আচার্য।